zhromažení jene Otca a Syna a Ducha Svatého. Buďte ľubí vítaní, ľubí modostní na Nyšpor, na Wuznawanskiej niedzieli Młodziny Krista Krála. Dženca je zajímavé leto, my písame leto 2025, sviate leto, ale równie dżen leca przed 100 letami je Bamš Pius jednate założył tutun svedžen Krista Krála. 925. A ja chcę z tym pokazać, że potem, że są wiele monarchii, są zubili, so popravo jenož jen monarch, pa tak wie jen kralj eksistuje, to je Jezus Kristus sam. Und je ten fokus, spomenut ste svoj, ten fokus usmieru na Jezusa samo. Und je chcel šitko zveš romaže, tam, kde so te šice vierivy zetkać moža. Najväčší zaujazk našej víry, čojene koto křesťanského smiera, je Jezus Kristus sam, kralj. Když my wiemy, że krzyż był jeho trón, ale to on činil, żeby Rušice byli umoženi. To da znano tež tutun obraz, nech zostane ve nami. A chceme si nešto škuli ženca nasłuchać, mamy všelaké impulzy. Sme redili, že band tež dela ze skulova, že rano piskali tež netko, obrubia, že Nyšpor a další, z dekanátna kružka. Kór tež nešto bude spiewać, všetko to je možno, dokiaľ máme veľký kružk. Ale netka najprede je rejne, když jeden impuls, jeden prvný impuls si dáme naposkać. Protože nech nás narečí. Przyjemną rozmowę z kolegą miał. Wucza pan badniesz na konopie, a zaswyci się Netflix. Prynja seria so ci nie lubi. Po takim pyta za drugi. W międzyczasu si pizzu z mrożaka pizzy szczoplisz. Na twoim smartfonie widzisz wiacore czerwone krugi z liczbami. 12 nowych połeszczów. Update, kiż masz czynić. A dopomnienka na jutrzejszy termin. Připodla přelečíš pošče v tvojich džilenkach. Na nekajki seriji ostaješ visajo. Naliješ si šklencu červeno vina, popravom v dobe dawno spačić. Tola doto džeš na Instagram a scrolluješ přes žortne reele. Jeden post, co ci nie lubi, a nie możesz inakać kritiski komentar napisać. Po drugiej szklence wina są skończnie tak muczne, zo cyle wučapane dołoża padniesz. Na zajtra wotučiš, ale nikak nie czujesz so oczerstwiene. Możesz konc tydzienia lidma doczekać. Zda so ci tuta sytuacja nikak znata? Gdzie leży problem? Znamno je dere, když rada zapiskače, so má tež kúždy obdželník tak openo pri sebi, dokiaľ te budeme trebať. Zawożę
prastare knizy przysłu je zajmała sada, kiż ryka, bez wizje je lud rozwólny. Ohne Vision verwildert das Volk. Štož za cyby lud přitrechi, fači tež za kóždeho z nas. Fači tež za kóždy wobwuk żywienia. Verwildern je słowo z rolnictwa, abo zarody. To woznamienia, so przewiele roszcze, ale nic to, štož poprawom chceš. W zarodzie, wo kotru so nie starasz, bude vša možna neroč rošč, ale žane truskacy, kurki abo tulpy. Runie tak je to z twoim żywieniem. Ty so twoim żywieniu fokusirujesz, budeš lepsze rozsudy tvorić. Hacz nastupa to twoje počahy, twoje dzieło, twoje hobije. A to najważniejsze, nie budeš do tychle wobwuku hižo viace mocu inwestować štyrbeč, ale skierie ci moc dadża. Przetoż fokus energiu daruje. Syli pono tomu bez cíla energiu brojisz. Gdyż so fokusirujesz, możesz po takim energiu a mocy lutować. Na metaforiskie właśnie prawi to Jezus w swoim predowaniu na horje takle. Svieca čeva je woko, jeli je twoje woko strowe, je twoje cyłe čewo świetwe. Trochu swobodnie muli przełożyć to, na coś ladasz, czy wuczynia. Na coś, co fokusirujesz, wuczynia twoje cyłe żywienie. Jenoż we wokomiku żywy być, stajnie wabi, sztoś je dżęca in, sztoś ludzie dżęca praja. To dla dliszodomnie widziane je najwiace z toho dospólne nieważne. Tebe, Jezusa, chcemy nie tylko do naszej sredzizny stajć, nasze oczy na Tebe usmierzyć. Chcemy swoją utrobu spytać otworzyć, żeby Ty do naszej lubości k nam so bližił z Twojej lubością. A szu lubość uliwał do nas. Bożo, pomhaj mi ze spadu, tak ja siebie spoznaju. Twoju wielką krasną nadu, mam ja przeco pomiatu. Jezu, proszę, daj mi radu, gdyż mam czeże żywieniu. Zabyć daj mi kurzu zwadu, z Tobą radę kroczyć su. Kajszowo reko żywi, tak żywisz Ty nasz knieże, kiedy zon nie miał knieży, żebyś Ty przystał. Hacz kurzo woda pad, przed rzeka dale bieży, woda na stajnie niese, morio je ci. Zwyce wszelkie strachy roża, to je zakon żywienia. Przemień z budowu do zboża, tak so wszun świat pokoj ma. Trudy wutroba je ciężka, woba pełna starością. Dolak Tebe wiecie ścieżka, symi kwóty wysysko. Kajszowo reko żywi, tak żywisz Ty nasz knieże, kiedy zon nie miał knieży, żebyś Ty przystał. Hacz kurzo woda pad, przed rzeka dale bieży, woda na stajnie niese, morio je ci.
Każdy z nas chce żywienie wieść, na kotreż może ruczo zladuje hordy być. Ty też? Sme trzy poušitkovne prašenja sformulovali, kotrež najdeš pod prvním dybkom na cedlkach. Masz netko chwilę prašenja za siebie odmówić, a swoje mysle k tomu napisać. Nędźe dżęca woto, so trebaš wulku wizju za swoje żywienie. Drudy ju nimaš. Štož pak na kujždy pa trebaš, je fokus. Wizja je wulki wodżacy obraz. Fokus je moc małe kroczele zwoprawdzić, a dżęca z tym zapoczeć. A z dżęca miniu dżęca. Przeczytaj se pod drugim dybkom listčinu na swojej cedlce, na kotrež su ważne wszelakie żywienskie wowuki napisane. Jedna so o ważne żywienskie wowuki, za kotrež by dyrbiał cile mieć. Przemysluj, w kotrymaj wowukomaj chce se ništo nové předewzać, a wobkruž tute.
Najważniejsze je, że masz konkretne cele. W swoim żywieniu so ništo zmieni, gdy si ništo konkretnego przedewzasz, miesto toho, że o niekajkich odpoladach rečiš. Cel miał konkretny być. On miał cię motiwować, że ją docpijesz, a być napisany. Zamiar budujący sportować je na przykład przepożytkowny. Nie chodzi so mierzyć, a nie to dla też za cel. Konkretny cel by był, bundu trójce w tydzień cicci mężczyzny jogować. Kotry zamieraj aktualnie masz. Co chcesz si konkretnie przedewzać? Sformuluj stajnie jeden cel za wypytany żywienski bobukaj, a napisaj je. Dziwaj na jasną formulację cela. Motywuje cię? Zamóżesz ją docpieć? Miestno za napisane namakacie pod dybkom ci.
Eksistuje stawizna w Wunamakarju Szacha, kotruż snano hiža znajesz. Wona raje przed dawnym czasem w Indiski. Legenda powiada, żeby kral wonuj ry tak zahorjeny, co chceše Wunamakari wulki dar činić. Prašeše so jo tuž, što se přeje. Kraj, abo pyszny dom, jeho přeče było wiele jednoriše. Wunamaka přeješe se jeničce rajs. Jenož rajs? Jak skromny, pomyśli kral. Dola Wunamaka přeče precizowaše. Na prynie pola šachové desky miło se jedne zrno położyć, na drugie dwie, na trzecie 4, na czwarte 8, a przeco tak dalej. Kral by zadziwany przez stajke niejabke myślenie a rady przyłosowasze. W liczbie rajsowych zorniatków nie by dalej rozmyslował. Dola nitk k tebi a naszemu testi. Šachova deska ma 64 polu. Kelko rajsowych zorniatków Wunamaka dostanie, gdy so liczba z każdym polom podwoji. Co si myślisz? Wusledkie 18 trilionów 446 biliardów 744 bilionów 70 miliardów 709 milionów 501 615 rajsowych zorniatków. To je najskiery ništo wiace, hacz se trochował. Nieprzedstawne mnóstwo. Poanta stawizny pak nie je za mnie dale astronomiska suma, kotraż na koncu stoi, ale to, što so do toho stała. To runie won niewierjomne, nastawia hakle po niczym. Od pola k polu se liczba podwoji. Wusledk na polach 62, 63 a 64 ci dych odrazy. Dola poprawne potaństwo najdzieszina na prynych polach. Nie byli so stawiza z jednym, 2, 4 a 8 zorniatkami zapoczała, nie by nichtu tuty prynie zorniatko położył. Potom nie by so niczo osobito stało. Cała moc leży we obstajności. Jest 3., 4. a 5. szachowym polom nie widzisz jeszcze wiele rozdziela. Tam leży te 4, 8 a 16 rajsowych zorniatków. Dola hiže niekotore pola dale, jedna so wo 2768 a krótko na to wo 262 144 rajsowych zorniatków. Na nasze żywienie przenesene nadhodnoczymy zwietrza to, što je w jednym liczy możne. Licz raz krótka ruczo, jak stary sy przed 7 latami był. A nitko si przedstaj, zo by ništo wtedy w obstanie przeco dale činil. Efekt by nitko hižo hubarski był. Na cedelkach widzimy jedną zromadną modlitwu. Chcemy się tuż zromadnie pomodlić. Jezuso, znajesz, że o siebie dere zamożamy, z czym mamy cieży. Maj nam so w swoim żywieniu fokusirowali, byśmy si konkretne zamiery uzwolili, docpieli. Maj nam, byśmy Tebie a zaso pomoc a utrajność prosili. Mamy sami żywienie kroczyć, spytać cile docpieć. Skiery Ty za tym, że dziś byśmy z Tobą zromadnie
żywienie kroczyli. Ci oči zaso je usmirić. Utrobu za Tebie odbyć. Z Tobą możesz iść. Możesz nie zdobyć. Przy za mnie. Nie smiem. Położymy nasze cele, wizje. Zwycięzca napisane. Uwierzymy. Że to wielkie nareszcie. Rozszerza. Amen. Aj, chcemy stanić. A wszystko to, żeśmy dżęca już słyszeli na słowach, że na kimże byliśmy prostwy, słyszeli, my się modlili za drugich, a my przecież zaso potom pytnęli, że przyjdziemy precz od co, a nas wid co rozszerzy na ważne potrzebności człowiectwa. Chcemy wszystkie dobre nadzieje, które z tego urostu, tośmy prosili zjeść do tej modlitwy, które nas uczył, najlepiej z młodzieńskiej melodii. Otče naš, Tyś w niebiesach, święco Twoje imię, przyjdź Twoje królestwo, Twoja wola, też na niebiu, tak na ziemi. Świetny chleb nasz daj nam dziś, podaj nam nasze winy, bo my też podawamy swoim winnikam. A nie wiedz nas do zbytowania, ale pomóż nas od złego. Przecież Twoje królestwo, a moc, Mać Bożuś się może też postroić. Zdrowaś Maria, nade pełna, jest żonowana z mężczyznymi, żonowana jest Syn. Maria, Matka Boża, proszę za nas grzesznych, i na modlitwie naszych grzesznych. Amen, Maria, amen. Zaśpiewamy Tantum Ergo, to je w osadniku na čísło 408. Čísło 408. Panem celo, prestitis eis. Oremus.
Dominus. Deus qui nobis sub sacramento mirabili passionis tu memoriam reliquisti, Debor quesumus, itanas propres et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tua fructum in nobis iugita sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Haj jeszcze niekotre pokiwy. Haj drugi advent, 7.12. Przepraszujemy zase na naszą adventniczku dekanatnej modziny do Pančic Kukova. Pobrubene zase od prnej serbskiej kulturnej brigady, a potem będzie paslenie AR, tamniejsze wikarii. A za klitu, jeszcze macie namiestne, tak rec naszą protyku, ze terminami za klitu. Tam 1. januara, tak rec domu switchene do Boskiego domu w Borklecach. A znano taka nowostka w maj będzie taka konferencja w Lubiu, taka Augenblick konferencja, a tam mez drugim też tu Johannes Hartl, z którego są tak te impulsy dżęsniejsze niż pora sobu huzate, też tu tam ryci na tej konferencji, też tam utrobne przeproszenie na tutą konferencję, a też na wsze dalsze haj zaradowana za dekanat modzinu. Zajcie się tu sobu, a tykcie się do osadnika, tak po to šeca se widzicie, a możecie rade szynć na te szelakie zaradowana. Haj, potom przeproszujemy wyzonitko po niszporen nafaru. Halina a Krzysztofer Wenk będzie nam trochę przednoszować k teologii mężestwa. One są prali 20 mężczyzn, to nie takie duj przednosz, to ryka przyjście einfach sobu nafaru, upicie, tykanc, kowie zjeżdżę, haj naposkajcie się jeszcze, oni mają nam rec utrobne przeproszenie, a przyjście rade sobu nafaru potom. Ein optymistnie wieso, tu my zapatrzymy gniez, i ono takie z boka widziane, w teleskopiu widzimy, to kuska dekoracja upada, po ma patny zmysł, jeden symboliczny uraz, między teleskopce na jeden wisty dip pokazać, a powiedzieć też. Poprom był mu fantazji, się przedstawimy, mamy wszyscy fantazję, jak to by upadało, gdybyśmy mogli do toho najswietszego nucla dać, do żro, když te žrovo, to oblatka, celé blisko widzimy, co się tam stała. Myśmy nešto škuli, že o eucharistijských dživách slyšeli, Karlo Akutis, da Strovič, to są potom bańki tworili. A człowiecze bańki, człowiecze utroby,
je so dopokazał na przykład Legnicy. To są szodziwy, których nie może żaden człowiek rozkłaść, gdyż to z muki a wody w oblatko czyni. Ale po przeżonowaniu jest wszystko inne. A tohle zapatrzył kniaz Michał Cyżyk, który się tam postawił, a miał tę ideę, co mogli ladać przez nią, ale przedstawimy sobie to, że to będzie wszystko jeszcze wiele ręczą. Gdyż potem na końcu polaborasmy direktnie. A wy zapatrzył kniaz też band, który ta organizacja śpiewa, sobą opróbiła, a wy wam wszym, którzy przyszli, każdy jednotliwy wóz, poręczy, obohaci, nyszpo. Zapraszam nas też Lucji, która się z kruszką wczoraj nie przyjechała. A nie tylko jeszcze jeden śpiew, żoną a nie iżo mamy, a potem niech so hotujemy na faru. Chwalny Jezus Chrystus.